Etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Yang pertama, saat hendak batuk dan bersin, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika tidak tersedia tisu dan sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam. Bila batuk dan bersin kian berlanjut, gunakanlah masker. Buang tisu dan masker yang selesai digunakan ke dalam tempat sampah yang tertutup. Segera mencuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir atau bisa juga menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan menutup mulut dan hidung menggunakan telapak tangan. Apalagi jangan membuang dahak, bersin, dan meludah sembarangan. Dengan kebiasaan ini, anak-anak telah terlibat dalam pengendalian penyebaran virus COVID-19.